Mga butanding nanotaran sa kadagatan kan Tinambak, Camarines Sur, asin Legazpi City, Albay. Rason kan pagdakol kan mga butanding sa lugar, aramon ta sa istorya liwat ni Jessie Cruzat. Yan ang video na kuha ni John Francis Diaz kan Banwaan in Tinambak, Camarines Sur. Pasado alas 3 nin hapon ka nagtalikod na semana. Sigun sa iya, mantang nasa katahawan kan sa indang paglalawod, bigla na sanang nagburutuan sa kadagatan ang nasambitan ng mga whale shark o butanding. Sigun ki Diaz, dai mababa sa 8 butandingan sa indang nanutaran. Kala niya barutod ang nalubog, tapos na nagdakol. Kaya nahiling naman ng mga tao, mga butanding palang talaga. Mabalawin kaya editor sa gilid, kaya nagdirilid si mga butanding. Mantang pigdadalan ang mga ini sa kadagatan, minaut naman kan sa indang grupo na magrayo na asinday na pag-isturbuhon pa ang nasambitan ng mga butanding. Mientras tanto, nagkapirang butanding man ang nanutaran sa kadagatang sakop kan Legazpi City, Albay. Sigun sa BFAR Bicol, normal sanang makahiling nin mga butanding sa kadagatang sakop kan rehiyon sa pagultanan kan mga bulan nin Pebrero hasta Oktubre. Inikayaan panahon kung sa indagmangan mga balaw asin saradit na mga sira ang manunutaran na nagsisirbi manindang pagkakan. One of the reasons is, number one, they're looking for their food. So, ang mga whale sharks na ini, ang kinakakanin daw mga saradip na sira. So, kapag naghahanap sinda ng food, minsan nag-aggregate sinda. So, sa kakahanap ninda ng food, nakakaduman sinda kung sa so dakol ang food na makukuha ninda. Dugang pakanahensya, pigmemerar na gentle giant ang mga butanding, huli tada ini nangungulog nin tao, alagad en kasong makahiling ka ini, mas marhay subuot na magdistansya na sa nadigdi, tanganing tawan sinda nin tsansa na makahanap kan sa indang pagkakan. Kaibanan si Jovel Obiso, Jessie Cruzat, Balitang Bicolandia.